Nyob zoo na, nyob zoo rau cov kwv cov muam txhua leej txhua tug los tag cov tub ntxhais kawm txhua leej txhua tug na. Zoo sab tas hnub no tau tuaj ntsib mej Facebook no yom. Hab lub sij hawm no yog kuj yog lub sij hawm mej tab tom sib sib zug kawm ntaub kawm ntawv, yuav xeem ntawv nyob rau xyoo no yom. Lug ntsib mej huv Facebook no yom, yog xav lug qha rau mej paub, qha rau mej hnov tas lub xuaj phaj laj ntawm no yog tas mej kawm ntawv tag lawm, phaj ntawv nyob peb lub hlis, peb vaj peb tsev yom, tas yug ho xav tas ub yuav tuaj mus kawm phwm nyob rau huv nroog, yug ho tsis muaj nyaj tuaj kawm no los txhob tag kev cia sab yom, nyob rau ntawm peb lub tsev kawm, peb qha ntaub qha ntawv, qha rau mej, qha dlawb na. Tas leej twg ho xav kawm visa phas xas Askiv ces tuaj ntawm peb tsev kawm ntawm no na, peb yuav qha dlawb dlawb rau mej. Txhob rawm maj tag kev cia sab rau mej tus kheej na, yog tas leej twg tsis muaj nyaj kawm los txhob rawm maj tag kev cia sab, tuaj ntawm no peb yuav qha rau mej.